Todos los días mi mamá conduce el avión y me lleva a la escuela. La escuela ha llegado. Baja. Mamá, adiós. Mi mamá cada día maneja un tren para llevarme a la escuela. Mamá, he llegado. Puedes irte. Ustedes no son nada. Mi mamá me lleva a la escuela todos los días en un tanque. Mamá, este tanque es impresionante. Te daré algo aún más impresionante. ¿Quién me golpeó? Tanjiche, manejaste un tanque contra el maestro. Te castigo a limpiar los baños por un mes. ¡Ay, mamá mía!